majanduses on asjad tsüklilised, ettevõttel on eluiga, tootel on elukaar. Ja täitsa loogiline, et näiteks kui meie maksusüsteem, nii nagu me teda täna tunneme, pärineb 90-ndatest viimased täiendused, eks ju, kapitali tulumaksuvabastus, ei olnud meie idee, aga Mart Laari teise valitsuse ajal tehtud. Et need asjad sellel hetkel sobisid jube hästi, sest sul oli nagu palju hästi haritud, hästi vaest rahvast, kes leppis hästi väikse palgaga ja mida rohkem me tõime maale massinaid, eks ju, mida rohkem juppe said inimesed teha nende masinatega, seda kiiremini tõusid palgad ja see sobis meile. Aga täna see nii ei sobi, täna me ütleme, et meil on keskmise sissetuleku lõks. Ja minu arust seisneb see selles, et tänane majandus või mis iganes majandus, mis on kõrgel tasemel, eeldab seda, et ettevõttes mõeldakse, mitte ei vorbita. Ja kui mõeldakse, siis sellise ettevõtte palgakulud ütlevad mulle meie iduettevõtjad, võib-olla mind tuleb parandada, võivad ulatuda 90% nii ettevõtte kuludest. Mis on sellel ettevõtjal abi sellest, et masina ostmine on tulumaksu vaba? Kui me tahame, et meil töötaks palju kõrgepalgalisi inimesi, et nad mõtleks midagi välja, mida võib toota mõnes teises riigis, kus masinate ostmine võib olla tulumaksu vaba näiteks, siis on meil vaja midagi muud kui see, mis meil oli. Ma ei oska öelda, mis see täpselt võiks olla. Ma olen suvest peale mõelnud, et äkki võiks olla midagi sellist, et ettevõtted, kus tõesti on palgakulud ebaproportsionaalselt suured ja ulatuvad sinna 7, 8, 90% juurde juhul, kui nad saavad sektori keskmist palka makstud või 80% sellest, kuhu tahame piiri panna, võiksid saada ettevõtte kohast sotsiaalmaksu vähendust küll. See ei peaks olema meede, mis on alatine, see võiks olla ajutine, see võiks olla muutuvate määradega, aga see tooks palgad nähtavale, see prioritiseeriks kõrged palgad ja see aitaks neid ettevõtteid, kelle kohta sina küsid, et miks nad lähevad ära, miks nad lähevad Inglismaale näiteks ja mujale sellistesse kohtadesse. See on see, mida me peame kogu aeg tegema. Me tegime ära ja me teeme uuesti, me teeme jälle ja me teeme teisiti, sest kõik ju muutub.